إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، يقول النبي صلى الله عليه وسلم: أكثروا ذكر هاذم اللذات. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li konsey nou, li dir, pans kiksoz ki koup bann dezir boukou. يعني الموت, setadir lamor. Pans lamor boukou. Bann frer e ser, pena dout ki nou pe viv dan enn peryod bien difisil. Lamor, li deza koni, ki ninport ki moman li kapav vinn ver nou. Allah Rabbul Alamin, enn fwa ki li ordonn Malakul Mawt pou vinn tir rouh de ninport kisannla, mem ki kantite prekosion nou pou pran, personn napa pou kapav sape. Allah subhanahu wa ta'ala dir: قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم. Dir, lamor ki zot pe sove de sa, li pou vinn zwenn avek zot. Pena personn ki kapav sape depi lamor. E sa, se enn realite ki pena okenn dimoun mem ki nie. Allah Rabbul Alamin, li dir, كل نفس ذائقة الموت. Tou nafs bizin gout lamor. Sa, se enn realite, bann bon dimoun si konn li, bann move dimoun si konn li, bann mizilman si konn li, bann kafir si konn li. Tou dimoun kone ki lamor, se enn evennman inevitab ki nou tou, nou pou bizin travers par sa. Me selman, dan lavi bann dimoun, Allah subhanahu wa ta'ala, dan diferan peryod, dan diferan lepok, li finn fer bann lepidemi pran plas, li finn fer bann pandemi pran plas. Alor, atraver bann lepidemi e bann pandemi, souvan defwa lerla, nou trouv ki to lamor li ogmante dan lasosiete, dan bann pei, dan bann landrwa. Pena dout ki sa realite la, li pous bann dimoun pou zot pli retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala, zot pli per Allah subhanahu wa ta'ala. Parski nou, etan bann ki ena iman, nou krwayans li ferm ki lamor se le debi de nou lavi. Nou vre lavi, se pa lavi lor dounia. Nou vre lavi, se lavi dan axirat. Lavi kan nou fini kit sa dounia la, kan nou pou al zwenn avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki nou finn prepare pou sa. Akoz sa ki Rasoulullah, sallallahu alayhi wa sallam, dan so khutbatul haja, avan sak khutba, avan sak kozri, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, parmi bann ayat ki li ti pe res lir, e lir, e lir, e resite, se, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. O bann ki finn amenn iman, gagn takwa Allah, enn vre takwa, e napa bizin zot mor exsepte dan enn leta de soumision, enn leta ki ou pe soumet a Allah subhanahu wa ta'ala. Pena dout ki kan Allah Rabbul Alamin, li finn kre sakenn parmi nou, Li finn kre nou pou enn lobzektif defini. Lobzektif la, li kler, kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir, "وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون." Mo pa finn kre djinn e insan exsepte pou fer mo ibadat. Nou devwar lor later Allah subhanahu wa ta'ala, se pa ki nou akimil maximum rises, nou aranz pli gran batiman ki kapav existe, nou roul pli zoli bagnol ki existe, tousala se bann kiksoz ki li permisib si ou pe fer li dan halal. Me sa, se pa nou lobzektif. Nou lobzektif prinsipal, pou ki rezon Allah Rabbul Alamin finn kre limanite an antie, se pou fer so ibadat. E an retour, apre nou lamor, se samem kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala pou kestionn nou konsernan sa, ki nou finn fer lor later ki Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway nou. Alor, enn fwa ki nou mor, Allah subhanahu wa ta'ala, li pou koumans fer bann anz poz nou kestion dan kabar mem. E sa bann kestion ki poze dan kabar la, se bann kestion fasil ki tou mizilman ki inn al madrasa enn tigit mem, li kapav reponn. Me selman, larealite, se ki boukou dimoun dan zot kabar, zot pou rod reponn, zot pou dir, "Ha, ha," apre zot dir, "Ma adri." Kifer sa? Parski sa bann repons ki nou pou done pou sa bann kestion la, li pou depann lor aksion ki nou finn fer lor later. Kan pou poz nou kestion konsernan nou Rab, si vremem nou viv lor later Allah subhanahu wa ta'ala, e nou ador zis Allah subhanahu wa ta'ala toultan, nou dimann zis avek Allah, nou plas nou konfians zis lor Allah, nou depann zis lor Allah, nou sers proteksion zis avek Allah, tou ibadat ki ti bizin fer, nou fer li, nou donn Allah so drwa kouma bizin, kan pou poz nou kestion konsernan kisannla nou Rab, fasilman nou pou reponn Allah Rabbul Alamin. E koumsa mem, kan pou poz nou kestion konsernan nou din, se pa akoz mo mama, papa finn donn mwa enn zoli nom Mousalman, otomatikman, kouma pou poz mwa kestion konsernan mo din, alor mo pou reponn Islam. Me sa zour la, sa moman la, kan pou poz nou kestion dan nou kabar, si nou pa finn viv Lislam, ki Allah Rabbul Alamin, limem, li inn atir nou latansion. Li dir, "ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون." Ki zot napa mor exsepte kom bann moslimoun, bann ki finn soumet totalman a Allah subhanahu wa ta'ala. Sa se leta ki Allah Rabbul Alamin pe oule nou viv lor later, koumsa, kan lamor vinn zwenn avek nou, nou mor dan sa leta de soumision la. Enn dimoun, li pa pou kapav mor dan leta soumision si li pa finn viv dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala toultan. Enn dimoun, li pe dezobeir Allah, lamor vini, Allah pou donn li letan pou dir li, "Ale, al koriz twa, al fer ibadat, aster lamor pe vini." Pa exist sa. Kan lamor vini, se leta ki ou ete. Kouma ou ete, fason ki ou pe viv lor later, koumsa mem lamor la pou vini. Alor, kan lamor pe vini, Allah subhanahu wa ta'ala inn met nou an gard, ou bizin pe mor dan enn leta de soumision. An dot mo, toultan ou pe bizin viv dan enn leta de soumision, koumsa, ninport ki moman lamor vinn zwenn avek ou, ou mor dan enn leta de soumision. Alor, sa se enn kiksoz ki kler, tou dimoun ki ena enn tipe vizion, li fini konpran ki Allah subhanahu wa ta'ala, par sa verse la, li pe ordonn bann ki ena iman pou ki zot viv dan so lobeisans. Akoz sa ki Allah subhanahu wa ta'ala, de le debi de sa ayat la, li dir, "يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته." O bann ki ena iman, gagn takwa Allah, enn vre takwa. Ki apel enn vre takwa? Enn vre takwa, se viv dan so lobeisans. Fer seki li finn dir, abstenir de seki li finn anpese, se sa takwa Allah. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala, li terminn sa ayat la, "ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون," e napa mor exsepte ki zot soumet a Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, par sa, nou konpran ki nou rol lor later Allah subhanahu wa ta'ala, se viv dan so lobeisans. Kan Allah subhanahu wa ta'ala fer bann tes, anvway bann lepidemi, bann pandemi, pena dot ki sa, li pous nou pou ki nou pli viv dan so lobeisans. Li fer nou retourn ver li par enn pardon sinser e nou trap so din for. Sa se enn lokazion ki Allah subhanahu wa ta'ala pe donn nou pou nou et rapele konsernan sa realite ki bien souvan defwa, avek sa bann tantasion ki ena dan sa dounia la, nou bliye. Sa dounia la, sitan li ena bann anbelisman, sitan ena bann kiksoz ki, bann zwisans, ki atir bann dimoun, bien souvan defwa par sa, ou trouv bann dimoun bliye ki zot ena pou mor. Alor, kan bann evennman parey travers bann dimoun, pena dout ki li fer bann dimoun ki intelizan retrakte, e zot retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala, e zot dimann pardon, zot viv dan lobeisans Allah. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, li finn fer nou konn sa realite la, afin ki sakenn parmi nou, nou prepar nou. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti et kestione konsernan, oubien limem ti poz kestion, kisannla ki pli intelizan? Alor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li fer nou konpran ki le pli intelizan, se selwi ki li imazinn lamor boukou e li prepar pou seki ena apre lamor. Sa se bann dimoun intelizan. Enn dimoun intelizan, se li pa kone, li pa zis kone ki li ena pou mor. Me sa, mem bann kafir kone zot ena pou mor. Seki bizin fer, se ki nou pe prepare pou apre nou lamor. Akoz sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad." O bann ki ena iman, gagn takwa pou Allah, e gete, sak nafs gete ki li finn prepare pou demin. Ki apel preparasion pou demin? Preparasion pou demin, se ki bann dimoun zot prepar pou zot axirat. Ki Allah subhanahu wa ta'ala, li protez nou, ki Allah subhanahu wa ta'ala, li akord nou so faver pou nou viv dan so lobeisans, ki Allah subhanahu wa ta'ala, li fer nou mor kom bann ki soumet. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Bann frer e ser, nou ena parmi nou la enn malad ki pe repann, ki apel COVID-19, ki finn, avek letan, li finn sanze, li finn vinn pli intans. E atraver sa, boukou bann dimoun pe tous avek seki apel lamor. Boukou, dan sa bann zour ki finn traverse la, boukou bann mizilman mem, e osi bann koufar, finn touse par lamor atraver sa varian ki apel Delta. Delta, li invizib. Delta, li pa pou dir ou ki li pe vini. Alor, akoz sa mem ki, etan bann responsab, nou dinn finn ansegn nou pou ki nou pran bann prekosion. Allah Rabbul Alamin, li dir, "خذوا حذركم." Pran zot bann prekosion. Sa ayat la, li enn ayat zeneral dan tou sans de nou lavi. Dan ninport ki sitiasion, Allah Rabbul Alamin finn ordonn nou pou nou pran prekosion. Kan Allah Subhanahu wa Ta'ala pe ordonn nou pou pran prekosion, sa pa ve dir ki nou, etan bann ki ena iman, nou pa plas nou konfians lor Allah. Okontrer, plas konfians lor Allah ve dir pran tou bann prekosion neseser, lerla nou plas nou tawakkul lor Allah. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li finn partisip dan bann jihad. Dan sa bann jihad ki li finn partisipe la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe met bann proteksion lor so lekor, lor so latet, e li ti pe mem pran bann proteksion pou protez li kont bann latak ki vini. Si pran bann proteksion, li ti vedir enn kiksoz ki pa korek, ki pe montre ki nou pena depandans lor Allah Subhanahu wa Ta'ala, pena dout ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa ti pou fer sa bann kiksoz la. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pran tou prekosion avan li al dan lager, se pou montre bann mizilman ki pran prekosion, answit plas tawakkul lor Allah, sa se vre fason plas tawakkul lor Allah. Sa maladi ki apel COVID-19 oubien inn sanze, inn vinn Delta, pou protez nou de sa viris la, bann spesialis, se pa bann dimoun ki pena konesans, me bann spesialis, dapre bann done ki zot finn gagne, zot dir, si ou met ou mask bien, parski pli boukou dimoun, sa viris la atak zot atraver sa de lespas ki nou ena dan nou figir, par labous oubien par narinn, e ou ena enn ti distans, enn ti distansiasion ant ou avek ou prosin dan bann lafoul, Ou sanitize ou bien, ou lav ou lame bien a sak fwa. Sa se bann mezir de prekosion minim ki nou kapav pran, parski si Allah Rabbul Alamin oule, tou dimoun afekte par sa, personn pa pou kapav anpese. Me selman, kan nou dinn finn ansegn nou pran prekosion neseser, nou pran bann prekosion ki bann spesialis pe dir nou, e mem vaksin ki finn propoze, bann oulama inn fini donn fatwa ki sa bann vaksin la, li jaiz, li permisib pou mete, e alhamdulillah, bann la mem, zot finn vinn delavan, zot finn met li pou montre ki se pa enn kiksoz zis zot pe dir, me zot osi zot pe fer li, e par lord Allah, sa bann vaksin la, li pe donn sertin bann rezilta. Allah Rabbul Alamin, li ki donn lamor, li ki protez dimoun depi lamor, me avek sa bann vaksin la, par lord Allah, sa malad, sa viris la, li pe atak bann dimoun mwins, oubien mem ena boukou dimoun finn et proteze. To de mortalite finn bien diminie pou bann ki vaksine, malgre ki ena ki finn vaksine finn mor. Me selman li res ki tousala se bann mezir de prekosion ki nou dinn finn ansegn nou pou nou pran. Alor nou demann bann frer pou vinn bann responsab dan lasosiete, sirtou vizavi bann koufar, nou bizin vinn bann pli bon model. Nou dinn se enn dinn ki ansegn nou pou nou vinn bann model pou bann lezot. Fodre pa nou les bann lezot vinn pli serye ki nou, mem an semin. Konport ou bien kouma enn bon mizilman. Pa fer kouma bann ki zot pa responsab, ou trouv zot pe met mask la, me selman li'nn bese anba, e zot prezant enn move limaz. Sirtou si enn dimoun, li ena bann teni islamik lor li, e dan piblik, so mask bese, oubien pa met mask mem pe marse, me ki kalite limaz li pe done? Pena dout, se enn move limaz ki nou dinn pa ansegne. Alor, li inportan ki nou pran bann mezir ki bizin, me selman li res ki lamor, kan ena pou vini, personn napa pou sape. Allah Rabbul Alamin, li dir, "Aynama takunu, yudrikkumul mawt." Ninport kot sa ou ete, lamor la pou vini li. Mem ki kantite prekosion ou pran, si Allah Rabbul Alamin finn dekret pou ou mor, ou pou mor. Me selman pran prekosion neseser. E sa maladi la, dapre bann informasion ki nou finn gagne, dimoun soufer boukou. Li inportan nou atir latansion lor de trwa pwin inportan. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn ansegn nou dan bann moman difisil, kan lamor pe vini, nou pran pasians, nou montre satisfaksion avek le dekre d'Allah. Fodre pa kan dimoun gagn sa, "Ah, mwa mem Allah inn swazir pou gagn sa." Non. Montre ou satisfaksion avek le dekre d'Allah. Sa li inportan. E osi, a okenn moman, mem ki kantite ou pe soufer, ou napa demann lamor. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "La yamutunna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhann billah." Pe enn parmi zot li pa mor, exsepte ki li ena enn bon panse lor Allah subhanahu wa ta'ala. Enn lot evennman, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti al zwenn avek enn zenes, li dimann li, "Kouma to pe trouv twa?" Sa zenes la, li dir, "Inni arjullah." Li dir, "Mo ena lespwar lor Allah, wa inni akhafu dhunubi." Li dir, "Selman mo per mo bann pese." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, "La yajtami'ani fi qalbi abdin mithla hadha al-mawtin illa a'tahu Allah ma yarju wa aminahu mimma yakhaf." Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam donn li enn bon nouvel. Li dir li koumsa, pena okenn personn ki dan sa moman kot lamor pe vinn zwenn avek li, so leker, li dan mem leta kouma to ete dan sa moman la la, exsepte ki Allah Rabbul Alamin donn li seki ena lespwar pou gagne e protez li depi seki li pe per. Sa sahabi la, sa zenes la, li ti pe gagn lespwar ki Allah Rabbul Alamin pou pardonn li, pou met li dan so jannat, me anmemtan li pe gagn lafreyer ki Allah Rabbul Alamin trap li pou so bann pese. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam donn li bon nouvel ki si to dan sa leta la, Allah subhanahu wa ta'ala pou pardonn twa de to bann pese e Allah subhanahu wa ta'ala pou donn twa seki to ena lespwar lor li, savedir pou rekonpans twa par jannat. Koumsa mem Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti ordonn so tchatcha, li dir li, "Ya am, la tatamanna al-mawt." Oh, tchatcha, napa bizin swet lamor. "Fa innaka in kunta muhsinan," li dir, parski si to enn bon personn, "fa in tu'jar tazdad," alor, "fa in tu'akhkhar tazdad," li dir, si zame Allah Rabbul Alamin donn twa letan ankor pou to reste, alor to kapav ogmante ihsanan ila ihsanika. to kapav ogmant bann bon, lor to bann bon ki to pe fer. Sa, si enn dimoun li deza pe fer bann bon aksion, li gagn ankor letan pou viv lor later, li kontign gagn letan pou li ogmante dan so bann bon aksion. Alor, li dir, خير لك, li dir sa, li pou bon pou twa, li pou pli meyer pou twa. Sa, si enn dimoun, li ankor, li pe viv dan lobeisans Allah, li pe fer tawba, li pe fer istigfar, lamor pe vini, oubien soufrans for, li pe gagn pli lokazion pou li fer pli boukou istigfar, pou li dimann pli boukou pardon, li fer pli boukou zikrullah. Pena dout ki sa, li pe ogmant so bon lor so bon ki li deza lor la. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, si zame li lekontrer, savedir si to dan enn leta kot to sitiasion pa bon vizavi Allah, alor Allah Rabbul Alamin pe donn twa letan pou ki to kapav dimann pardon avan to mor. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, par sa konsey la, li pe ordonn so tchatcha pou ki napa bizin swet lamor. Me selman Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li fer kone ki si enn dimoun, li pa pe kapav mem, sitan li soufran, alor li dimann sa dwa la: "O Allah, donn mwa lamor kan to kone lamor bon pou mwa, e gard mwa vivan tan ki lavi bon pou mwa." Alor sa se dwa ki nou kapav dimande: "O Allah, gard mwa vivan tan ki lavi bon pou mwa, e donn mwa lamor kan lamor bon pou mwa," parski nou, nou pa kone eski lamor bon pou nou oubien napa bon. Ki Allah Rabbul Alamin, li ed tou bann dimoun ki soufran an se moman pou zot pans bon lor li, e ki Allah Subhanahu wa Ta'ala fer sa vinn enn mwayin de pirifikasion pou zot, e ki Allah Subhanahu wa Ta'ala li geri zot le pli vit. Ki Allah Rabbul Alamin li protez tou bann mizilman ki pa finn afekte par sa, e mem li protez nou pei, li protez sa lemond la depi tou sa bann viris ki pe fatig nou depi ase lontan, me pena dout ki Allah Rabbul Alamin, li ena kapasite lor tou kiksoz. Allah Rabbul Alamin etan Al-Kafi, selwi ki sifi pou nou. Nou demann li ki Allah, ki etan Al-Kafi, li et sifi pou nou kont sa viris la e li protez nou tou. E ki Allah Subhanahu wa Ta'ala, li pardonn tou bann frer, bann ser ki finn mor avek sa viris la, e osi tou bann frer, bann ser ki fini mor lor Lislam, lor iman. Ki Allah Rabbul Alamin, li fer nou viv lor so later kom bann obeisan. Ki Allah Subhanahu wa Ta'ala, li ed nou pou nou fer bann aksion ki amenn nou ver so jannat e li fer nou mor lor sa bann aksion la. E ki Allah Subhanahu wa Ta'ala, li protez nou depi bann aksion ki amenn ver dife lanfer, li protez nou depi dife lanfer. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.